Idol! Idol, nakatapsilog ka. Oh, tulog na, tulog. Bakit lumalaya si isa? Tulog. Ang maunang matulog, bibigyan ko ng ano ha, laruan ha. Ang unang matulog. Ayan na. Ako yan, Nabi. Aha, stick mantis pala yun. Aha. Wow! Stick mantis. Stickman. Stickman. Say hi. Hi. Oh, what's that? Yalahan, mutat. Oh, riding. Wow. Tag-isa kayo. Dali. Soda. Close your eye! Close your eye! Daddy, tell Kidlat if mag-close eyes na ha. Nanay. Oh. Nanay. Nanay. Yes. Kuya. Stop fish. Ito na talagang gagaya ang bigas sa akin. Pero, Okay na? kung siya, hindi pa rin. Doon ka lang tingin. Naiinis. Ayan, yan na yung gorilla. Yeah! Go! That's Dada. That's Dada. Talaga. That's you. Ayan o. Oh. Eh, si Daddy yan. Olympics. Wow. That's Dada. Your Dada eh. Oh. Oh, tingnan mo. Oh. Yeah.